Ekitabo ky'Okutandika eshuura y'abiri n'ibiri. Ruhanga okugyeza Abrahamu. Bwanyima y'ebyo Ruhanga yaagyeza Abrahamu, yaamweta ati, Abrahamu! Yaamwetaba ati, Nyamuhanga. Yaamugira ati, Twara omwana waawe omwe nyamunegyere Isaaka, ou okunda, oze omu nsi ya Moriya, omutambire aha kibungo kimwe omu bibungo byaho eki ndaakugambire, kuba ekitambo ekyokize. Atyo Aburahamu yaimuka kare omu kasheeshe, yaatandika endogoya ye, yaatwara babiri aha batsigazi be na Isaaka omwana we, yaashatura enku z'okwotsya ekitambo, yaimuka, yaaza omu mwanya ogu Ruhanga amugambiire. Aha kiro kya kashatu Aburahamu yaanaga amaisho, yaareeba omwanya gukiri hare. Aburahamu yaagira abatsigazi be ati, Imwe mugume aha n'endogoya, nyowe n'omwojo tuze kuriya turamye, haza tugarukye tubashangye aha. Aburahamu yaakwata enku z'okwotsya ekitambo, yaazikorera Isaaka omwana we. We yaatwara omuriro n'omusyo gw'endiga, baagyenda hamwe bombi. Isaaka yaayeta Aburahamu ishe ati, Taata! Aburahamu yaamwetaba ati, N'enki, mwana wangye? Yaagira ati, Beitu shi ka twine omuriro n'enku, omwana gw'entaama ogw'okutamba guri hi? Aburahamu yaagarukamu ati, Mwana wangye, Ruhanga naija kwebonera omwana gw'entaama gw'ekitambo ky'okwotsya. Batyo baagumizamu bombi. Ku baahikire omu mwanya ogu Ruhanga amugambiire, Aburahamu yaayombekayo eitambiro, yaariteekyeraho enku, yaaboha Isaaka omwana we, yaamugarika aha itambiro aha nku. Aburahamu yaakununkirira omusyo kurezya omutabani. Maraika wa Mukama yaayema omu iguru, yaamweta ati, Aburahamu! Aburahamu! Yaayetaba ati, Nyamuhanga! Yaamugira ati, Otakora ahari ogwo mwana nari kugira eki waamwitsa, ahabw'okuba hati naamanya ku orikutiina Ruhanga ahabw'obutanyima mwana waawe omwe nyamunegyere. Aburahamu yaimutsya amaisho, yaamagamaga, yaareeba enyima ye empaya y'entaama ekwatsirwe ebikamba omu mahembe. Aburahamu yaagyenda, yaihayo egyo mpaya, yaagitamba kuba ekitambo ekyokize omu mwanya gw'omwana we. Aburahamu yaayeta ogwo mwanya Yehova-yire, nk'oku kirikugambwa na hati ngu, Aha kibungo kya Mukama kiryaheebwa. Ruhanga okugaruka kuraganisa Aburahamu omugisha. Maraika wa Mukama yaagaruka yaayema omu iguru, yaayeta Aburahamu omurundi gwa kabiri, yaamugira ati, Naayerahira, nikwo Mukama arikugira, ahabw'okukora eki otaanyime mwana waawe omwe nyamunegyere, nti, Okukuha ndyakuha omugisha, Kandi n'okukukanyisa ndyakanyisa oruzaaro rwawe rube nk'enyonyoozi z'omu iguru, kandi nk'omusheenyi gw'aha rubaju rw'enyanja, n'oruzaaro rwawe ruryakubuura amarembo g'abazigu baarwo, kandi omurirwo amahanga goona ag'omu nsi nimwo gariheerwa omugisha, ahabw'okuba oyorobeire eiraka ryangye. Bwanyima Aburahamu yaagaruka aha batsigazi be, baimuka baagyenda hamwe Beerisheba. Aburahamu yaaba niyo yaatuura. Bwanyima y'ebyo baagambira Aburahamu bati, Reeba Milika nawe azaariire Nahori abaana, omujigaijo ni Uuzi, n'omurumuna Buuzi, na Kemueli ishe wa Aramu, na Kesedi, Hazo, Piludashi, Yidulaafu na Besueli. Besueli yaazaara Rebeka. Abo omunaana nibo Milika yaazaariire Nahori murumuna wa Aburahamu. Kandi n'omukazi we w'ekinyanshunju orikwetwa Reuma nawe yaazaara Teeba, Gahamu, Tahashi na Maaka.